Panchayat lapen ke dak CEM Karbi Anglong Dolamara kevang pen kechak tekang alam. Laso alamthe neli ningje damde ako, aphrangsi neli pachini dampo. Pini pi pusi APHLC amahang thek nangkok. Laso alam abang neli rat atum aphan pachini thupo. APHLC pi pusi amahang thek. APHLC atum amahang thek nangkok ke lake isi ilitum dhorom alam pen keningje dampo alam nina. Krishna pi pusi amahang thek. Kongso kechokche, kongso kechomatha kechokche ajoine si Krishna amahang thek nangkoklo. Lason thakthak si kopi pusi hala Christian adhorom along sitame pi pusi Jisu Khristo amahang nangthek nangkok. Pirthe along pap pun kedo-ong jor apotsi monit atum keklem kedam kechok kechokche apotsi alang Arnam arup nang-en pen pirthe along vang nangkoklo. Neli dhorom alam keningje dampo aphan kali dei, lake neli reference kenam chok. Thik ason thakthak si nelitum ta kopi pusi pini APHLC amahang thek nangkok. Political pu national party hini dolo. Kedamtang regional party ta dolang. ASDC dolang, pu Congress dolang, BJP dolang. La-an aphi sitame pi pusi APHLC amahang pathek nangkok. Ladak kehingno ma keme ma. Lasi pini kemesen keklem pute nelitum ke aphrang pen ta pulo ke ante. Je BJP atum jongsi Hemprek kehang pini arni ta ingtonte ekdom ripling verlang lapen ke keche kebe atum aphan voter list ingthanlo, laso akam ta klemlo, patta kangthan ta klemlo, trading license kangthan ta klemlo, lapen keche kebe atum aphan election nangpathurdun longle, laso akam sitame klemlo, ahoi adui sitame cheraikomlo. La-an keklem kemesen angthek si keklem lok lang, kemesen akam lok si keklem lang pute pini APHLC amahang thekthelo. Sitame APHLC amahang nangthek nangkoklo. Kopi apot pute keklem kedam ining kephodunde kechokche kelele, laso apot mo aphi kevangji ave atum aphan ba kevangjilang an arni Karbi akhei atum sungdetji, virdetji, lapen itum alongri longpat mo arnisi ke Tripura ason nangmandetji pu ajoine si APHLC atum amahang thek nangkoklo. Lasi nelitum APHLC atum pulo. Jongsi alangli non pen klempo pule rat angno social media pachethang det pen ahokpet pen klempo te nelitum ke CEM, EM, MP, MLA ta nelitum ke REA, APHLC atum ke pune atum ke pudunlo ke. Jakong herang sitame alangtum si pidun rongpo pulo. Sitame alangtum keklem abang akali le klemro. Laso pulo. Lasi panchayat pu abang ke lalo. Panchayat nanglutle pu kosonsi pule. Non Amreng anat 18 polling station abang ke pini panchayat election jok-etlo pu. Ante ladak Karbi Anglong along election nangkejok aya candidate ma dolo vote kejok atum ta do-ang aphi setame kopusi akethe ang apotsi ingkangtinglo pu pusi thanpo. Chiklo aphansi arni lo, arni aphansi chiklo lo pu kethan ke kopusi monit atum kekroidun ponte. Ladak abang ilitum kechiprek dopiklang chiklo pen arni ke. Laso apotsi panchayat nanglutle pu kethan abang ke pini Team Karbi Anglong atum ke Duar Amla, Amreng, la Duar Amla arat aphan lapen ke la Duar Bagori arat aphan ke nangpamang. Lasi ilitum kechinidun nangji abang ke, lasi mo pen neli pulo, jongdak hai nangji leader aphan, kechokche aphan pute pulo ante lahenlo. Pini Karbi Anglong CEM lo apot la nangkethan aling si kroidun ra nangpo, la nangkethan aling si kroidun ra nangpo, klemdun ra nangpo, dun ra nangpo la kali ke. Lasi panchayat nangkelutlo pute ilitum ke Karbi Anglong along mai kopilo pute automatic lake ilitum Karbi Anglong alongle bang nangparlolo. Suri alam chethan noi, pharo alam chethan noi setame kejutdamji ke sonni ave. Ajat alam le chethan noi. Me hingno chok chokche kali kalang hini ave a-point ke. Lasi non ta kadak panchayat abang ke konatsi nanglutle nang. Nanglutlo. Lata kechokche kopilo pute pini Karbi Anglong along Team Karbi Anglong BJP aphan jongdam nangkokpo. Kopi pusi jongdam nangkokpo pute neli dak do, Laxmi Juri along dak Duar Bagori alam si neli thanpo. Ante Ladak abang ration card kopi pusi dak Laxmi Juri along a-Karbi atum aphan kopi pu ration card thanlo. Kopi pu hala no Golaghat district a-ration card pipo pen dunrong. Kopi pusi klemkledet. Lapen ladak ako chu heta border, je no Golaghat border atumsi tovar nangbonai bomlo pu social media ko-an nangpi-et ta, kopi pu Team Karbi Anglong to ladak nangchihumrire, nangchelangledet. Lapen pini Duarbagori along dak Borbenta pu hospital along sitame kopi pusi laso alongle ta pini ta ladak ili Karbi Anglong alongle lang pule kopi pusi pini kechi kebi atum le ladak nangpadothi. Lapen non dak forest gate tumi dik het alanglitum, tumi het alangtum vai chithek kanglong tahai. Komantu adin pen lone ke laso apot non kopi pusi BJP sorkar hule pu ko-an lone arlo nangluchok abang. Pini ne asai nangkeklem anta kopi pusi pini social media atum ta thekdam longledet ma? Ba arleng kethe ruling party atum ta kethekdun longledet ma? Labang kopi pu mejang nangkli. Pen social media chatai along kepaklang je hala Kohora along, ahoi adui along, tourist lodge kekim ko-an lone bang, longle kalili kalanglang, patta done vene jor arek pusitame bang keche kebi aphan jor arek kopi pusi council asor lahai enquiry dunde, todonto kori dunde. Lasi panchayat nangkelutlo pute labang ke automatic ke Karbi Anglong alongle abang ke nangkecherailo, nangke-enlo, lapen ke envekpo labang ke. Jong hele BJP atum lake panchayat nanglule iphek phe pu pusitame chokche. Pen ahok neli ta video clip along theklo. Karbi Anglong alongle ke kon kelang lapen ke dothip le kenangji do pute social media chatai along keningjejelo, nelong vango nangpaklangpo, la mane pachobeilo. Jongsi ahok pute kopi pu social media chatai along pi apot pi hai de. Pini Karbi Anglong alongle dolang pu hala 10,434 square kilometer dolang pu. Kon kelang to Karbi Anglong CEM keningje ke arnisi Dolamara along abang ke. An dorkar pute mo vango nangpaklangpo, media thengno along ningjejelo pute. Alang media along keningje. Te media along ningje hai he set pute ahok pini mate laso la. Tinu e. Lasi Karbi Anglong alongle abang ke lake bang ko-an lone keche kebi atum nangparlo-etlo, ihi Meghalaya border, ihi Nagaon border, ihi Golaghat border, ihi bang Nagaland border. Ko-an lone longle nangparlo-et si pini laso 10,434 square kilometer dolang ma. Avelo. Lasi panchayat sitame nanglutbomlo, lasi panchayat chot kalilo mo kepajut ke, a district amatsi pavedetji Karbi Anglong district abang ke, East Karbi Anglong district abang ke Golaghat pachiyokdunrutpo, West Karbi Anglong abang ke Nagaon district papondet khayangpo. Lasi lake panchayat nanglule pu abang ke jong hele Karbi Anglong arat aphan nangpaluji pusitame nelitum APHLC aklembang atum aphan an ke nangpalune. Nelitum chini aron pensi nelitum pini arni ta kroidunbomlang, klembomlang. Lasi hala panchayat abang sitame nelitum ke chinidaklo. Labang ke aron re, aot-e pensi Karbi Anglong arat aphan kepalu bor-i, kepalom bor-i pu abang ke nelitum APHLC pen jongdundaklo. Lapen ke ladak development akam tovar taho nangselamji lake tender korpo taho sanction-etlo taho puke akimi alam kalilo. Pini Karbi Anglong a-CEM ke kedamtin 26 homosti CEM interaction along kedam anta along tin along social media along pini ne bang karjudun, reporter dong karjudun ta tovar alam ne karjudun te pina pina dik pen tender korpo labang ke sanction-etlo, la-an a-crore pu alam si than tekang bom titi. Sitame along na ta kam ikche nangvedelang gente jo. Amtereng anat atovar, Jengkha atovar, Hamren atovar, pini chun ma chunche. Laso apotsi pini ke ako alangli puthule, pini longle atum aphan sitame, hala kechokche jongsi do pute, amo hala approve nangpaklang o, mondol atum anta sob sakori pen thanlap po tangho pu. Konat thanpo, thanthi. Lahai abang ke paklang damthu dak sitame lake kali. Lasi duhu si la alangtum election hai mirak rak counseling ni ne ingni dokdok alangtum ningje pilo. Non pen apara abang ke nangtum ke ajat ason amung le do sitame keklem kedam nangji do-an sitame chingvai sar pen chingvai nang nangtum dharna nangkedoji akam elo, Ladak nang protest dia kam avelo pulote, kopi apot protest nangre pini? Pini PGR, VGR longle alam pi protest, pi apotsi protest nangre? Pi apotsi non pini arni anta laso alam judun e pleng un-e la. Sainik School ta, solar project apot ta, pi apotsi protest nangre? Non panchayat apot ta, pi apotsi protest nangre? La-anchot kali, alangtum kopi apotsi town committee pini ante election pado thekthedet? Kipu thu abang ke barikha kecham keche tang. Alangtum si anta ke postpone anta election ta. Apor pali dere. Ako non kipu thu abang ke barla kecham kechelo apotsi ad hoc committee seng pu. Konat lo te lahai alam ningje rege. Lasi chokche pen la tovar an ke lasi arnisi son son CM Karbi Anglong first kevanglo pusi Kensing Ingti ningje lilo lata. Karbi Anglong ke si along, ka Dolamara along ke CM kevang chenglo. Komantu ne pen pu. Ashram along batai ko along te CM vang ta. Alang thekdun longledet mante. Kopi pulo ante alang mala sita dam thekthe Dolamara along ta vang thekthedet ke ante. Kohora batai ko along te CM kevang. Dolamara ta vanglo. Karbi Anglong CM first time lo dak kevang pu. Te ladak kevang ahut ta social media atum kipudun nangpilo. Dolamara sub center hini along pi apot ambulance avedet, aphrang do. Kopi apotsi avedet, la arjudun nangpolo. Lapen pini arni ta bank choi van thekthedetlo. Aphrang ta chechaklo vanpo pu choi van thekthedet. La arjudun nangpolo. Lapen ke mala si high school mentulo provincialize. A party tin le vang sitame second phase, second phase pusi pubom, ha Congress adin ahut pen ta. Mentulo ante la provincialize. Lapen ke Dadhora Medical Sub Center mentulo patangji. La arjudun nangpolo. Lapen ke haladak Boronson Taro kara dolong, aphong aphong lo hadak measurement nangken mentulo ladak. Dolong kekimji. Lapen Dolamara pen Terapung atovar chechak-etlo lasi mentulo ante la nangkechengji. Lahai arjudun nangpolo. Dak kisuman abang arjudun lapledetlo. Lasi dak ilitum along ke Dolamara chingthurpiklo 70-80% pu konat lo ante dak bank do ma, dak havar dukan do ma, ladak kopilo post office ta ave. Post office ave mane kopilo post office lake Dolamara post office kali. Lake ilitum chipune lake post office do pu. Athema pilo pute pin code ke Golaghat a pin code pinake. Lake Dolamara post office pu ilitum chipune. Sitame kisuman atum manghu tahai. Lake Dolamara post office lo pu kali. Lake Golaghat a post office. Lasi post office ta ave. Lasi ilitum ladak ATM do ma ATM ta ave. Ladak industry do ma industry ta ave. Laso apotsi ilitum abang ke kopilo town kemanji pute. Town kemanji pute commercial do nangji, industrial do nangji, lapen ke institutional do nangji. Pini ilitum dak Dolamara along college kaita lo kedo. Ave. Lapen commercial kejor kelang konatlo. Dukan ilitum ke ting ichet bak nangji puta ha Borjuri Sapjuri dam nangji. Ting iplang bak ta ha dak dam nangji. Cement ibag ta dak dam nangji. Konatlo ante itum. Kechejor ko chelang nangji di mai. Lasi ladak abang ke ilitum abang ke development pu avepin. Transportation avepin ilitum. Ilitum direct Guwahati kedam agari do ma. Diphu an berang. Direct Golaghat Dibrugarh kedam agari do ma. Ave. Direct Nagaon kedam agari do ma. Tezpur kedam agari do ma. Ave. Lasi transportation ta ilitum ke avepin la. Ante konatlo dak ke Dolamara chingthurpiklo. 70-80% chingthur pu konatlo. Ave ladak abang ke. Lasi ladak abang ke Tuliram Ronghang lahai atovar kechak ke CPDMDK atovar ke lake election manifesto along ke agenda masi pipon tantan lo. A party tin le thur sitame, sitame chunlo ma laso CPDMDK atovar. Chunche. Lasi lahai abang ke lam solo hula, Richard Tokbi ahem adung atovar neke pini neke keme un-e. Le lahai atovar abang nangpameji non la along chuhu pen hula. Ke pilo ho, kekang adung, Dolamara pu, Diring Kohora, laso atovar si pini neke meme lagi. Ako bonai ne. Ako non la pini moning election lo apot, mo nungkreng along along nangthok pisai pisai, sangrai nangthok pichom pichom do tahai. Sitame avedeji. Non ladak Dolamara along kisuman akam keklem aphan ta bill pipe. Pini tangka meeting aphan lo pute pini a crore crore, a lakh lakh ta crore mudo. Pini development aphan keklemji aphan ke tangka ave, koson ejalo ante. Lasi Karbi Anglong chitherak meme. Pini sakori keklem atum do, voreng, keklem atum ta pilo pote bainong longle, contract keklem atum bin longle, lapen rong rup ajo anta la thampek abi ahemso kekim alongsi, komane 10,000, 15,000 percentage endun la. Keduk kelak atum hem alongsi. Lasi lahai abangke ilitum chechini nangpo je BJP sorkar kedo along abangke pini Himanta alongsi chabi do. Karbi Anglong poisa hiki isi bak ke-olai ta Himanta jongsi laso chabi khulile pute Team Karbi Anglong atum pharo isi bak poisa ta council pen olai thekthek. Pini si EM atum pini ala choi si chingchoi lok chok ya. Power ave. Pini all in all kopilo pote ke control komatlo pote CM si control le. Ahokpet kopilo pote non Singhason Sonson ta Amarsing Tisso ke resignation chipi nangji. Alang a-post chingniver. Kedamtang Horen Sing Bey ta asonlo. Alangli ke kopilo MP haidet ta, dak council along a-post ta alangli EM ta arpu chethanthe. Pen non hadak havar kehat along ta ason ta thaklo. Alam-et ke chiklo jon throk ta dak election pathuvek nangji. Sitame hadak abangke non ke kopilo Dorsing Ronghang MLA aphansi pa-control toi. Te lake chokche aron re, election pathuvek nangji hadak ta. Lasi kechokche keklem kedam along abangke ilitum Karbi Anglong arat atum abangke la Orunodoi tangho, laso ration card tangho pu ajoine ke, laso job card pu ajoine, laso hemso pu ajoine abangke ilitum khei longri idhorom lapen ke itum kemang ahemprek lahai chepangbo ilap nangne. Lasi kedamtang anta kopilo BJP atum nangpathu. Ajat along ta politics si palulap, alangtum si hena varlap. Laso apotsi BJP atum keklem kedam along abangke mo kepajut si hala Sirung pen vote atum mo chikokpo. Mo kepajut abangke Sirung abangke vote along dunre dunre amat mo pajut abangke hala Sirung abangke along tongrok. Lason thakthak si mo Karbi Anglong arat atum non Tuliram along kekroi atum an ke mo kepajut abangke alanglitum ke achainong chelong chejor-et setame mo akam along setame achainong chelong alongle chejor-et setame a-bill abang longji ma longle ma, labang chematha pamena kam le nangpi setame. Lasi ladak mo hemprek ta longlelo. Hemprek longji heloving lo, emethang la ani-om kechoji aphan le chematha remo. Karbi Anglong arat atum neli la-an thansi ington. Lapen last nangliphan arjuthelang, alangli Tuliram Ronghang kaningje jo je, nephan la-an APHLC atum lam nangkarbok, hem kachikim la-an la-an tangho pu amuk tahuk khenten pu lason, CM kaningje do, last kaningje do. Lasi halaso ahem kachikim alamthe aputhak APHLC atumsi pa-viral lapen APHLC atumsi lahai nangkarbok ta pu. Tangte APHLC atum amante ha angsong pensi nangkatarliplo labangso aputhak. Nangli than. Lake Karbi Anglong arat atum ta chini lapen ke hala satellite channel atumsi latum ke kepangdak no. Alake fake news atumsi alangli latumsi laso media ke kevan. Pen alam ta ho. Haladak architect amatsi Punjabi amonit amatsi soi konglo. Millions and millions po haladak alangli kipu do. Ante haladak kepaklang pilo. Diphu ta hem do pulo. Satmai along ta hem do pulo. Jayanagar along ta hem do pulo. Amtereng ta hem do pulo. Lapen ako Guwahati along ta ako isi ahem kimbom pulo. Ante ladak abang ke netum APHLC atumsi kaningje paprang ma. Pini Assam along satellite channel atum, hala fake news atum lahai si kepaklang paprang. Pen hala architect amat ta Punjabi inut si than kong ma lo media along, internet atum aphan konatlo koina pi. Pen ako farm house along, lisu abagan tangho, rubber abagan tangho, sa abagan tangho, pine, alanglitum kove abagan tangho, fishery tangho pusitame netum tangho jongdam ma. Bang paklang, bang than laplo, paklang laplo. Netum tangte laso ateng pute, ritalip nai pusi netum ta pulo. Athema kedamtang ko-an lone, CM kemantang atum ta dolo, MP MLA keman atum ta dolo, sitame la-an hum porti ye bide gente. Pini kona ante kopi laso poisa pen kipu abang ke, amethang atangka pensi kechikim pulote. Te pini 30 department along cholonte kam keklem nang thekthek longle de gente. Do nangji pini 30 department along kam kave ajoine si pini Dolamara along atovar ta klem thekthedetlo bonte. PWD atum rengme pikpik, Bokakhat pen vangpo ladak, paper nangpurhipo, dhek atum nangmek-i, iya nangmek-ipo, sumo pen vangpo chedamrup. Konane side langdun nangji lang ta avelo. Konane pine ahe kekim adim langdam nanglang ta avelo, alanglitum pine duty chiklem nanglang ta avelo. Thang avelo. Bokakhat pen vangpo, la Kohora division PWD along keklem tangke. Dolamara along bang sumo pen vangpo. Dak paper nangpuripo, sa nangjunpo, untik untik nangme-ipo. Ha apor choklo te gari chitharupo tanglo. Thangta ave. Hatanai tovar pabonai along hadak ko-an tong chunlone, hadak karvar pabonai lason pu ta ave. Hadak sand gravel pathok pu langlone pu thangta ave. Ma konane bill papass nangji lason lason pu thangta ave gente. Rengmepikpik. Lasi ante 30 department pu ason nalonte. Konatsi lulap lonte. Konatlo kam keklem ante. Lasi Karbi Anglong arat atum chinitu nangpo. Pini soi pen ason son. Aphrang phrang ke kove kedo. Kove tong rubber kedo. Cake kedo. Limu kedo. Non ta, non ke konatlo pote. Hala BJP along komat ma kekroidun. Halahai monit atum aphan chipi chomchom an. Konatlo ante. Aphrang phrang ke agriculture pen limu kedo. Homsra kedo. Mandram kedo. Pini konatlo ante. Ako aphrang phrang ke pilo, social welfare pen. Pi keroi machine keron do, tanhar keron do, hon keron do, non konatlo ante avedet. Fishery department pen okso keron do, non batai konatlo okso keron. Okso ronji mo nungkre. Lata chitangte, konatlo ante. Lasi ilitum kechini nangji abang ke lalo. Agriculture pen phuru ethe sok lahai ke keron ta konatlo. Acho van chompo, hala BJP keklem abang chepado atum aphan halatum si chethakdetji. Thangta ave. Lasi ilitum dopik ladak. Kelongdunde 30 department lo. Laso apotsi konat ma lake Karbi Anglong arat atum chini nangpo. Pini la kopilo ho pote, monit atum ke dopiklang, agriculture along pen kipi akam an sitame kelongdunde, komane ne fishery department pen kena ta animal husbandry pen sitame, pine longhong aso keron ta ho, bi aso keron ta ho, vokak aso keron ta ho, sitame bang kono longdun. Longdunde. Lasi lahai sitame ilitum chetheklonglo. Lasi laso ateng pote BJP kechingthur abang ke kalilo, ko-an lone si kechingthur nangji apotsi arum nangklo choklo. Karbi Anglong arat chini nangji ke.